Apel. O Tupel. Dek doka manama. Lomna aram betim betaku. Na, oi suang je sarak kebon. Ayo pak posung. Bí ngom temma temma ton sol bari dun. Édé no gekke. Nom aram battim sin bíblai dak, nom eggem sin bíblai dak. No dek tata tanmapé no jépé lagi dak. No natangya, ngom no natangya. Agom luma maha bai kete pertak. Isi endur gama nasim. Aku pertak kam daku ke mapak lukto ne manga. Bím eggem sin bíblai lagi dak, aram battim sin bíblai lagi dak. Dek tata tanmapé jépé sin lagi dak bím. Kana ngom no. Mandagi ku kau mam. June gídak so no kasunang. Godrej ém nok nan bakodok pastang ko nabi mamílo. Nom mandagi kun. Anda gua. Okko. Serke akusu. No, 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 dé tukurok endur pudém kapin gaman. Nom nanam dumang kikang ibo. Koneng ano paria. Mano sekap gítang ya. Kapil gen. Nok sauda ngo kalang om dung. Kau mam duglat pai ku. Nan, aidan ne pakto kebon. Kakoi borang bulu dan dagan na. Nayoka, nayoka émna. Namun kapil sudan kakoi borangan. Sob gogalik bite. Ayop serpo boy. Hei. Oh, édém bra. Ngo moto gupak dak. Dei. Sa, oke bo. Sam lo. Ayop guna bo dé tai. Édílo gangkumai jodopé ngo apel ké donan aram sém babun ma. Gangom opotoku. Recharge dém borai bita matu. Ngo sé donan aram sém babi pésin lagi doda. Apel ké aram sém. Oi, taruk dunam nenga. Sé okkon. Silokon ngo gílen nagdokké supakpé doje sé. Aram sé. Nom ngo lukamala ngo recharge ém borai bite kata. O babu buluk ko ba puna unu ko na lukala. Ngo aru sémpin aram bema. Sémpai ngo duye. Kakoi borang bulu dan dagane. Nayoka, nayoka émna.